K'ulumaq li xchaab'il esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Mateo. Eerab'ihom resil naq kiyeemank: «Isinb'ilaq xsa' ru li x'isink sa' laawu ut isinb'ilaq ruuch re li x'isink ruuch aawe». A'ut laa'in ninye eere: Meesume li ink'a' us xch'ool; ut wi ani tatxtz'aj chi ruq' laako, chak'e ajwi' chi xsak' li junpak'al. Ut wi ani taaraj aak'amb'al rik'in laj raqol aatin re xmaq'b'al laawaq', chakanab' ajwi' laab'atb'al chiru. Ani tixmin aawu chi xb'eeninkil jun hiil, chawochb'eeni wiib'aq hiil. Wi ani tixtz'aama k'a' re ru aawe, chak'ehaq re; ut wi ani taa'ajoq to'nink aawik'in, mat-elk chiru. Raatin li Qaawa'.